Birta keme. Nanglitum LS Ejangpo a-channel subscribe lo ma? Jongsi subscribe chelang pulote YouTube along share subscribe non. Thur jokjilo laho. Oh. Kardom. Kardom, kardom, kardom. Kam ke aphrangsi nong-e nangpidet dei ho. Chokji sir, chokji, chokji. Kopi atomo si neli nangtumphan nangkethanpo. Neli isi atomo thek. Bonsita neli nangtumphan nangkethanji sungpik. Athema arjujedet teniredet. Nangli kong-e le mahang kethek atomo thek pusi neli karjulong. Lasi nangli rat aphan than pachini thate. Aphili pen amahang kethek altan kethekthe, rongbong kiji altan si thekchot. Oso ke ingnek theklo pulote ingnek raji ke. Oso ke chiru thek chiru raji ke. Mok chulong litik ke chiru raji ke. Oso ke arkum thek ke arkum raji ke. Oso ke kenam phente dam raji ke. Ahi jang oti, ahi ta chiven thekthe. Elong echom, elong echom, elong echom loksi ong are re re sumal dim ke. Ahi ta val pijok ke methan chupi atitu le. Lahei ke apei atum sik pinangpo ke ante. Ahi kevan pen chenglok abang arjon anta apei atum si taphan nangpo ke di. Anta eli apo atum ta duk dopikpik ho. Kacherap dun nang pen enantha acho enantha pulok ji nin ti duk va. Nonton keklem dun nang hedi. La. Anta vandet chechenang nang chekalang anta. Sarbura, non ta vanvelang ma? Lason nangkepupu atum aphan ke. Anta la anchot ta kalilang dopik lang anta. Lasi neli than-et neli plan abang ke. To, puno non abang kopi ason nangpaklang nangpo. Nangli numso kerung lapen hacha kekan thek pusi nangli paklang tha rat aphan. Aphrang hu hacha kan thekthe, non hu hacha kan thek. Neli hacha kan hem le charli ali ke. Ante konat charli dam ke. China havar si neli charli dam ke. Hadak mesi kethek chenglo. Hacha kan an ke. Acha te hem kechevang thekthedet jonglo. Chong chingna hotan ke nok vede manu paksi pon. Athema abang ke sar aphan ne pak tami pusi pon ke. Hadak kele pen sang thelo neli kandun philo hadak. Non abang ke nimso kerung si neli paklang aphrang pon. Daily nang oso ako. Rong roji rapet nang pen ne. Lason lo bon nimso kerung puke he. Tani ke thek ting lason lo. He, koson rat atum langmesen ma? Kardom de sir ho, kardom. Neli ke la anapo nangpaklangji lasi kedam iklo. Choro ro lapu nangli apor nangchipidun apot. Alangliphan an chuse anam heljimi paduvel nang. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you, I love you all.